Yfke en Bibi. Wow. Puk, Skittle, Shiny, Spidey, Daisy. Blomke en Sally. Oh. Goeiemoarn. Daisy, Spidey en Glendy. En dêr leit gewoan al poep. Hoe lang binne jimme al los? Oh, oh, oh. Hmm. I thought they can run free for a moment, but I don't like this. Spidey. No. Hallo, kom. That's not allowed. Kom. Oh, chubby. Doe mar. Doe ik. Nee. Doe mar. Yn de box. Hallo? Dit is Glendy. En ik ben Glendy oan it poetsen. En dat giet best wol goed. Wow. Wat bist oan it dwaan, Rein? Wêrom? Sally is jierdei. Witst wol hoe âld dat se wurden is? 11. Reisy. En hy is in bytsje drok, krekt as dy pony's dêr sit. Hey. Hey Blomke. Hey. Seal. Sally, Blomke. Oh. Hey Blomke.